Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Di kesempatan kali ini, kembali saya akan ajak semeton dewata semua untuk mereview kembali seri Céng Blong yang berjudul Kumbakarnalina. Di video yang sebelumnya sudah saya review inti dari cerita lakon seri Céng Blong, yaitu yang berjudul Kumbakarnalina ini. Sekarang kita fokus ke dua punakawan yang menjadi punakawan terlucu di seri Céng Blong, yaitu Sangut dan juga Delem. Di mana setelah adegan di video yang sebelumnya, Delem menertawai Sangut karena dianggap kalah dengan Delem dalam debat politik. Karena di video yang sebelumnya kita tahu Sri Kumbakarna yang tidak mau berperang melawan Sri Ramadewa, akhirnya mau ikut berperang melawan Sri Ramadewa, dan itu yang menyebabkan Delem menertawai Sangut karena dianggap kalah dalam debat yang ada di video sebelumnya. Ngut. Ngut. Apa pikir ci, Ngut? Diolas kakong idih kén cai, da ci sebet, Ngut, mara débat pulitik ci kalah, Ngut. Diolas da sebet, nak pulitik mula misi menang, misi kalah, misi kéngkén program sampaikan ci sing masuk akal. Beneh ci kalah. Da sebet, da sebet. Kenyataanné Sang Kumbakarna ja kayun ka pasiat. Da olas da sebet, Ngut. Yén kakong nyén menang dadi bupati, nget ci camat, nget ci Banyuwangi. Tenang, tenang, tenang. Dan dialog mereka pun diawali dengan menyentil sedikit para pemimpin kita, yaitu dengan mengucapkan, rakyat sekarang tidak mau memakan janji-janji palsu lagi. Dan rakyat sekarang lebih mementingkan action ataupun lebih melihat action. Cang ada sing sebet, no. Apa sebet cang, apin menang, apin kalah, nak cang sebet sing. Adi kéto? Nak panjak ayané dini di Lengkau nak dadi sing baang program gén, Lem. Apin program makudus sing ada laksana nyén ngugu, to mawinan benya dadi pemimpin campah. Adi kéto? Uli malu nak makeneh ngaé gumi melah ba liu. Liu, liu. Nak maka mamunyi kal ngidang ngaé perubahan melah ba liu. Liu, liu. Né sing ada action tondén. Oh, né action penting né ke rakyat jani. Pang da program tinggal program. Mélem sai ngorin cang. Wah, lestarikan penggunaan bahasa Bali dalam kehidupan sehari-hari. Oh, lestarikan penggunaan bahasa Bali dalam kehidupan sehari-hari. Jeg panak cang nget bahasa Bali orin caling cenik. Nget panak mélem bahasa Inggris orin mélem. Di sana juga ada kata-kata rakyat itu tidak boleh diperintah, melainkan rakyat itu harus diajak. Nah, jani da memerintah rakyat, jani dadi sing perintah. Kalau gitu, mak jangan memerintah, marilah mengajak. Melen merintah ajak ngajak, melenan. Yan memerintah, ngorin timpal, ngorin sing bareng to merintah adané. Yan ngajak, ngorin timpal, ngorin bareng ngelaksanang. To panak ca basa Bali, panak mélem bahasa Inggris, panak mélem bergelut dengan turis luar negeri bergelinang dolar, panak ca bergelut dengan nyanyad di cari. To panak Melem makan keju, panak cang makan singkong. To panak Melem ngorang, "Oh, mai Made," to panak cang, "Oh, mémé Madé," to. Kelen cang ngorang sing dadi program duén bakal édéngan. Bukti nyata, to né penting angga. Dan setelah itu mereka berfokus ke dialog Sangut yang mengatakan bahwa kita tidak boleh terlalu senang ataupun terlalu sedih melihat situasi dalam kehidupan kita. Apa pun yang terlalu pasti berakibat buruk untuk diri kita sendiri. Dan Sangut pun menyarankan Delem yang tidak bisa menahan kegembiraannya setelah Sri Kumbakarna mau ikut berperang melawan Sri Ramadewa untuk tidak terlalu senang dengan keadaan tersebut. Pokokné jani kéné, Ngut, liang kaka sing gigisan, Ngut. Jak piani jak liang, jak liang. Kija wali liang, jak liang duén. Oh? Mengkeb kaka wali kén liang tén kasur jak liang, duur kasur matumpuk-tumpuk liang. Sing ngranang liang. Jani wiréh Ida Sang Kumbakarna suba kayun mangkat. Nyén Ida Sakti Mandraguna watah. Ida Wuruh Winarah, sananing aji-aji sastra, danurdara, jurus-jurus pesiatan, black magic, white magic, wah, segala jik-jiknya itu. Termasuk magic jar. To ngranang liang. Nénén malu, Lem. Yan dadi pangidih cang, yan raga bes liang, da kedék ngakak mara liang. Begitu? Da sedih kingking mara nepukin sebet. Wi apa mawinan wiréh di gumi nak makejang baanga bekel? Bekel apa? Raosanga catur bekel, suka, duka, lara, pati. Yan kedék ngakak ritatkala nepuk liang, da sebet pecang kéweh kén Melem nyén. Nget sedih kingking sing ngidang nak nangan nganti nyén. Oh, makejang maan bekel, makejang maan bekel. Yan manyama masih kéto, da bes raket manyama di belahannya jejeh cang pang cerpegat batu sing ngidang nyambung. Biasa-biasa gén. Kemudian setelah fokus tersebut ataupun topik tersebut, Delem juga ataupun mereka juga mengobrolkan tentang bekal hidup, yaitu suka, yaitu keadaan suka, duka, yaitu keadaan sedih, lara, dan juga pati. Itu adalah bekal hidup kita selama di dunia ini. Nan wiréh di gumi nak makejang baanga bekel. Bekel apa? Raosanga catur bekel, suka, duka, lara, pati. Yan kedék ngakak ritatkala nepuk liang, da sebet pecang kéweh kén Melem nyén. Nget sedih kingking sing ngidang nak nangan nganti nyén. Oh, makejang maan bekel, makejang maan bekel. Yan manyama masih kéto, da bes raket manyama di belahannya jejeh cang pang cerpegat batu sing ngidang nyambung. Biasa-biasa gén. Suka, duka, lara, pati makejang maan tedomen. Yan nak sugih meliah maan duka. Sesuka kén umah itu. Sugih meliah. Mobil ngelah liu, umah ngelah liu, kurenan liu. Ada sebet né. Po, panakné ngamah sabu-sabu gén terus. Sebet masih. Ya nak sedih kingking misi liang, misi. Makan sehari-hari nu ya maulahan. Umah petreot petleted ya. Kalau ngajak keluarga ya rukun, panakné nuutin munyin rama, liang masih atin ya. Oh, kan jin liang. Lara, makejang misi sebet, lara to makejang idup di gumi né, wong nyom misi sebet. Da ja cang Melem ngelemah guér, lemah peteng kéné magadang, nget mau manyama makanten jak gelem, eh. Dokter bisa gelem. Dokter gelem? Gelem. Lah, dokter jantungan. Dokter jantung, dokter jantung. Wah, ngomong sing bisa nih. Yan dokter jantung, dokter yang ahli penyakit jantung. Yan dokter jantungan, dokter itu kena sakit jantung gitu. Bulak-balik di monto nah. Bukan nonyo jenis itu. Patih makejang idup di gumi né bakal mati. Onya mati. Men apa ya sakti, ngeneh pabahné bisa ngeliak dadi miru tumpang solasan jeg makejang mati. Apa mawinan? Wiréh lekadné ngantiang idup, idup ngantiang mati. Utpeti, setiti, paralina. Onya mati, onya mati, kéwala mati né, kapan sing tawang mén pijané mati. Oh, krékék-krékék di restoran makan saté kambing. Oh, ngaut-ngaut to grés, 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 liang binjak morto mati. Di kéto, makan liu makan saté kambing, menék tensiné. Nyopir mobil ngawag ya, tobrok timpalé. Di. Sakit asma kakah ngelemah pang dasa bolak-balik rumah sakit kek seger, oh. Kemudian yang terakhir ada fokus atau topik tentang keseimbangan hidup. Dan topik ini pun juga dimulai dengan dialog sangut. Klan cang orin mélem, idup mélem ini pang seimbang. Seimbang idupé, makané agaman ragané lambangné swastika. Swas apa? Swastika. Lambang agama. Dasar swastika apa? Apa? Tampak dara. Tampak dara itu garis persilangan dari atas ke bawah, dari samping ke samping, iraga pang nyidang ngoyong ke tengah. Da kedék nakak nepukin liang, da sedih kingking nepukin sebet. Biasa duén iraga. Jeg tampi pasrah tu ngrang. Seimbang, seimbang. Yan idi mayapada né anggon lambang keseimbangan. Apa? Apa? Dacin, timbangan tu anggon seimbang. Makané kantor pengadil itu lambangnya timbangan. Kalau di gumi kéweh ngalih timbangan bagus. Adi kéweh, liu timbangan dipermainkan. Bujang sing ngomong kéto bisa. Iya, mélem dari Siregar Céléng. Ini bidan di mana dari Siregar Céléng? Kéngkén lah bidan, nacin céléng nah pikul, telung menang adi ban mélem né. Tu nak ngalih bati? Sing bati adané tu. Yén nak ngalih bati, meli barang ji 100, adep 110, dasané bati. Meli barang ji 50, adep 55, limané bati. Yén céléng nah pikul mak dadi telung benang tu korupsi adané tu. Yén modél mélem lantas dadi hakim di pengadil, nado sepan kena kasus suap yang kena unduk ai. Jadi gitu, nacin céléng kan korupsi. Sing nacin perkara nyén. Apa mawin kéto? Apa mawinan? Wiréh ané anggon tujuan hidup tu benda. Apa tujuan iraga magama? Apa tujuané? Om Santi, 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 Om. Tu tujuan? Tu tujuan. Santi damai. Om Santi, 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 Om. Damai di hati, damai di dunia, damai di akhirat. Oh, atas lindungan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Tu tujuan agama. Mélem kemewahan anggon mélem tujuan, kéto dadi entas. Dan itulah obrolan dari dua punakawan terlucu di Wayang Céng Blong, yaitu Sangut dan juga I Gedé Delem. Dan obrolan itu pun masih ada lanjutannya. Saya akan membahasnya di video yang berikutnya. Saya ambil sebagai part 2. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Saya Krisna Windu. Om Santi, Santi, Santi Om.